Nos ta para riba e tereno di Port City, caminda nos ta anuncia oficialmente cu e proceso pa cuminsa e destaho publico lo bay cuminsa e aña aki. Y segun nos planning, e proyecto mes lo ranca sali den di dos kwartaal otro aña, den 2023. Ta un proyecto cu lo mester bira distinto na tur otro proyecto cu Aruba a conoce. E proyecto di Port City ta un area sumamente bunita, cu hopi balor, un area atractivo pa un desaroyo canto di lama. Y ta pesey nos a pensa hopi aña, no solamente e gobierno aki, sino diferente signatura pa 2 decada caba, asina ta pensa conhuntamente cu tur e stakeholders na Aruba, despues di a consulta e mercado tambe pa wak unda e apetito ta, pa wak kico ta e desaroyo cu Aruba tin mester di dje riba e tereno di Port City. Na aña 95 ya caba a cuminsa discuti e desaroyo aki. Pa mas di 2 decada diferente signatura di gobierno a discuti riba e desaroyo, kico lo mester bira e desaroyo pa Port City. Y tabata na aña 2017, ora nos a drenta gabinete Wever-Croes 1, cu nos a cuminsa pone e proyecto aki como prioridad, pasobra nos tabata sa kico ta e impacto economico, impacto laboral y naturalmente e impacto pa finanzas publico di Aruba. Na aña 2018 nos a presenta e concepto na Conseho di Minister e tempo ey y nos a haya aprobacion di Ministerraad pa sigui cu e plan pa desaroya e area aki caminda nos.